Talya pala yun, check engine. Atay takol, kita eta. Kasaman? Di talya pala alarm. Oh, Oh, sige. isita bagal puncho na? Ay, puncho na galay siguro. Kung siya nakaano yung rato. Oh, pwede ka na. Pwede tamin lino. Na. Sige ako. May pagani kay pisail gasolina doon. Hindi yan, di ba? Amo lang nga may kay kung takalin tayo ba? Asi tari set. Asi tari set tali. Kilta kita ila no.